Мидӕмӕ рацӕут, ер, рацӕут, рацӕут, мидӕм. Ацӕуӕм. Нӕм сӕрын ай мӕ комнатнӕ, йӕм архайын, ацы ран мӕ хабӕрттӕ йӕм иууылдӕр йӕм фӕкӕнын, хӕринаг дӕр. Сӕрдӕй зымӕгӕй дӕр ӕм вӕййыс? Сӕрд дӕр ӕм, зымӕг дӕр ӕм мӕнӕ. Йӕ скъомнаты мӕнӕ. Дӕ телефон дӕр загъта. Раттын дзуапп, чидӕр дӕм дзуры. Алло. Мӕнӕ мӕм чидӕртӕ нӕм ӕвдӕл. Уазджытӕ. Нӕ ныхасӕй кӕндӕр ӕфсаг у. Хъуыддаджы фӕдыл. Нӕ, ӕз ӕй зонын, уый цавӕр абонджын мӕ милуан хатты дзурмӕ. Райгуырдтӕн быдыры Дӕргъӕвсы, уым схъомыл дӕн, нӕ уым фӕцардтӕн, скъола уым фӕдӕн. Студийы фӕстӕ ӕрхаудтӕн мӕнӕ Кызойтӕм. Уым фӕцардтӕн 25 азы. Уый фӕстӕ, кӕдӕй зӕгъон, рахицӕн дӕн, зӕгъон. Мӕн мӕнӕ мӕ хӕдзар басыгъди, Дӕргъӕвсы хӕдзар басыгъди. Мӕ мӕнӕ мӕ хойы хӕдзар цӕрын ныр уже 4 азы. Ничиуал дзы уыди мӕйхӕй, мӕ лӕппу дӕр кӕмдӕр дард сабаскӕй уыди ничима. Хӕдзар басыгъди, фӕкӕсӕг ӕм нӕ фӕци. Нӕ, уӕддӕр уже журнал цардтӕн, уым ничиуал уыди. Афтӕмӕй лӕууыд, лӕууыд ӕмӕ нӕ афтӕ кӕдӕй басыгъди дӕр ис Ме 4 азы ам цӕрын. Хӕдзар нал и, мӕнӕ мӕ хойы хӕдзар цӕрын. Алчидӕр мӕ зоны, дӕргъӕвсдӕр алчидӕр. Мӕ ам цӕрын мӕнӕ. Цин кӕнын Фидаратӕй кӕй дӕн. Цӕмӕ? Уымӕн ӕмӕ хорз мыггаг сты. Йӕ ис афтӕ ничи зӕгъдзӕн, кӕй фӕнды дӕр бафӕрс. Мӕнӕ зӕронд адӕм дӕр фӕзӕгъынц Фидараты, уыдон дам ӕй мыггаг уыдысты. Фидараты Темыр. Хохӕй едӕй зӕххытӕ уый балхӕдта, кӕсгонӕй нӕ, мӕ дӕргъӕвсӕм ӕрцардысты уыцы Темыры руаджы. Мӕ фыды фыды фыд Фидараты Темыр дӕлӕ нумы дӕр йӕ номыл и Дӕргъӕвсы. Дӕс къласы куы фӕдӕн, нӕ, уӕд уже кусынмӕ ацыдыстӕм, нӕ, мӕ двоюродныймӕ уӕртӕ Бесланмӕ мӕ уым больницӕмӕ кусынмӕ бацыдыстӕм. Картӕфтӕ райдыдтам стъигъын, раздӕр нӕ уым айстой. Цы гӕнӕн ма нын уыди, десятитӕ куы фӕдӕн, уӕд. Уӕдӕ зӕгъын, исты къапек зӕгъӕм, ма дуадзгӕ дӕр нӕ кодта, фӕлӕ ацыдыстӕм ӕмӕ иу кусын райдыдтон, хорзӕй ницы равдыстон. Ӕрдынер некӕд зӕгъон, ӕр фӕндыди мӕ ахуыргӕнӕн дӕр, фӕлӕ мӕгуыр замантӕ нӕ. Мӕ мад дӕр бӕргӕ катай кодта, фӕлӕ, фӕлӕ нӕ рауадзи. Скъола фӕдӕн, дӕс кълас фӕдӕн, ӕвзӕрӕй дӕр нӕ фӕдӕн. Фӕлӕ мӕ талантӕй ницы рауади. Ма цавӕр талант уыди? Мӕнӕ заргӕ, с детства дӕр мӕ усед уыди. Зӕгъгӕ, махыргӕрӕгмӕ сразы сахуыр кодта, первитӕм куы бацыдыстӕм, уӕд уый ӕнӕзӕгъгӕ нӕ дзӕбӕх лӕг уыди. Ӕмӕ мӕ уый сахуыр кодта, ӕмӕ уӕд райдыдтон, уӕд уже девятимӕ, зӕгъай, алы еды дӕр скъоладзаутӕ мӕхӕдӕг-иу сӕ размӕ тардтон. Иууылдӕр мӕ дӕр зонд. Ӕмӕ афтӕ зарыны хабар. Просто мӕм уыцы талант и. Ердынеки зӕгъон, ахуыр дӕр никуы скодтон, природный едмӕ уый. Хӕстон зарджытимӕ едтӕн, уымӕн ӕмӕ мӕ фыд уым фесӕфт ӕмӕ уыдон уарзын. Йой тыххӕй сӕ фӕкӕнын уыдон. Мӕ куы разардтӕн, хъуыдытӕ, дам, сӕ куыд кӕныс даргъ, уыйбӕрц куплеттӕ, дам, мӕнӕ ныр дӕр ма акӕнын. На позиции девушка провожала бойца. Темной ночью простилась я на ступеньках крыльца. И пока за туманами видит мог паренек. На кушке на девичьем все горел огонек. За любимую родину, за родной огонек. Уйдем алдым, мою жарок. Мӕ фыды йӕ ӕхсӕз азы йеддӕмӕ нӕ фӕцардысты, молодой мӕ мад ракӕрдӕрхъуыды ӕмӕ уӕд хӕст райдыдта. Ӕмӕ 41 азы сентябры мӕйы мӕ фыд акодтой уӕд хӕстмӕ. 42 азы Сталинградмӕ кадет кодтой, уым бомбежкӕйы фӕци мӕ уым зӕххы бынмӕ. Без вести пропал мӕ фыд. Ӕмӕ мын сӕ нӕ мад дзырдта уыдӕттӕ. Иу хатт та ма уый размӕ ӕмӕ уыцы ран госпиталмӕ бахаудта Краснодары. Мӕ Краснодарӕй йӕ госпиталӕй гыццыл куы фӕдзӕбӕхдӕр и, уӕд мӕнӕ нӕхимӕ отпуск ардӕм лӕвӕрдтой дӕргъӕвсмӕ нӕ нӕ хӕдзармӕ уыйас ӕмӕ нӕ бакуымдта. Ме фсымӕртӕ, дам, мын сӕ туг калынц, ӕз та, дам, нӕхимӕ цон ӕмӕ уым ӕрбадон. Ӕмӕ та фӕстӕмӕ хӕстмӕ ацыди, фӕстӕмӕ та уырдыгӕй нӕхимӕ дӕр нӕ ӕрбакуымдта, афтӕмӕй. Куы дзырдта мӕ мад, уӕд-иу нӕ уӕнӕ куы рахъомыл стӕм, уӕд-иу нӕ кӕугӕ кодтам, нӕ ӕртӕйӕ дӕр. Афтӕ, афтӕ, уымӕн ӕмӕ мӕгуыры тухитӕй хӕс куы райдыдта, уӕдӕй ӕртӕ сывӕллонимӕ баззад ӕмӕ уыдон хӕссын нӕ хъуыди. Мӕ быдыры дӕхӕдӕг ӕй зоныс, уӕды заман сылгоймӕгтӕ. Мӕ-иу нахтуырдтӕ йӕ роны хаста мӕгуыр. Картӕфтӕ мӕгуыр. Мӕнӕн иу ӕнхъӕлмӕ кастӕн ӕмӕ уынджы сбадтыстӕм ӕмӕ ныртӕккӕ кӕрдзын ӕрбахӕсдзӕни. Йӕхи хормагӕй ныууагъта, афтӕмӕй йӕ махӕн ӕрбахаста. Ӕртӕйы уынджы сбадтыстӕм. Ныртӕккӕ ӕрбацӕудзӕни нӕ мад. Уыдӕттӕ нӕ мӕ зӕрдыл уыдон уже лӕууыдысты, уӕд уже фӕвзрослый дӕр ӕмӕ сӕ уже хъуыды кӕнын. Ӕмӕ ӕмӕ-иу мӕгуыр йӕ ӕрхъуыды кӕй йӕхи куыннӕ хъуыдаид, ӕви махӕн ӕрхаста. Бахордтам-иу мах. Ӕрибон уазалтӕ нӕ уыди, мӕнӕ дыууӕ боны куы уыди уыцы уазалтӕ. Гъеуӕд ӕваст нӕ ӕхсӕвы нӕ рудзгуытӕн ссалдысты, ӕмӕ дӕллаг рудзынг чи у, иой нӕ ныкъкъӕр-къӕр кодта иу афон, иу ӕртӕ сахаты уыдаид ӕхсӕвыгон. Ӕмӕ фӕтарстӕн ӕмӕ нӕ рудзынг чи у, уый гӕрзӕй-гӕрзмӕ нӕ их ныссалди ӕмӕ ныкъкъӕрцц ласта ӕмӕ суанг бынӕй уӕлемӕ уӕртӕ ныффаз рудзынг чи у, уый. Ныссалдысты рудзгуытӕ чи сты, уыдон дыууӕ рудзынджы дӕр, фӕлӕ дӕллаг рудзынг чи у, уый ныкъкъӕр-къӕр ласта, уӕллаг нӕ састи, фӕлӕ дӕллаг. Ӕмӕ ахаха, цы тарст фӕкодтон зонӕй чег, ацафон зон кӕны чи фӕдзурӕт. Ӕмӕ сӕрфын дӕр нал уӕндыдтӕн, куы мын зӕгъын ахауа. Ӕмӕ тряпкӕ ма бӕргӕ райстон, фӕлӕ йӕм нал бауӕндтӕн сӕрфынмӕ дӕр. Зӕгъын, ӕртӕккӕ мӕн ахаудзӕн ӕмӕ нӕ рудзынгӕй бынтондӕр баззайдзӕн ӕртӕ. Дӕ духовкӕйы дуар ӕппынӕдзух гом вӕййы? Нӕ, иу хаттӕй ай постоянно дӕр нӕ фӕсудзахсджын кӕн ӕмӕ уӕд бахгӕн. Фӕлӕ ма ай куы ныхгӕнай, афтӕ куы еде, уӕд уый бӕрц не ндавы. Поэтому открытие всегда оставлявали афтӕ. Так, мӕ ныр ӕндавыдтӕ мӕ мӕнӕ тӕвд. Ӕндӕр хур куы вӕййы, уӕд ӕй ахуыссын кӕн ӕмӕ йӕ уӕд ӕй сыхгӕн. Ӕндӕр мӕ ацы цыргъытыл йӕхи дӕр скъӕрдзӕн. Афтӕтӕ. Ома уазӕлтты дын гом вӕййы ӕппынӕдзухдӕр, нӕ? Все время мӕн ӕркӕдӕй уынут афтӕ. Гом. Ауайынмӕ та ӕрбауайын, ауайын, ӕрбауайын, ауайын, ӕрбауайынмӕ та ма бадын. Студ мын телевизор скусын кӕн, нӕ, мӕ фӕкӕсын передачӕтӕм студтӕттӕм ауай. Афтӕ йын кърант ма ауай, дон ӕрбадав. Афтӕтӕ цыдӕртӕ. Амарз ацыдӕртӕ саратеттӕ, ӕндӕртӕ, къӕсӕртӕ фалейы дӕр сын дынджыр сараортӕ, кӕркдонтеттӕ кӕм сты, уырдӕм. Кӕрчытеттӕн хӕринаг ӕндӕр цымынцӕй тӕлфын хъӕуы мӕ возраст уӕддӕр. Адӕймагыл уал азы нӕ уӕд бадын нӕ хъӕуы, змӕлын хъӕуы, змӕлын. Куыдтӕ дӕ? Куыдтӕ, Феня? Эцмани. Дзӕбӕх. Кӕм цардтӕн, уыдоны чызг ӕмӕ мӕ арӕх бӕрӕг кӕны алкӕддӕр, алы къуыри дӕр. Сӕхимӕ дӕр ма кӕнынц. Хорз фӕцардтӕн, ницы рахъаст кӕндзынӕн. Лӕппутӕ дӕр мӕ не рӕфтӕ сты. Ер дӕр мӕм цӕугӕ дӕр кӕнынц, мӕхӕдӕг дӕр сӕхӕддӕгты дӕр алкӕддӕр вӕййын. Хӕргӕ-хӕр. Феня азарма. Феня, кӕй фӕзарыс мӕнӕ про любовь ма разар? Ах, как годы летят, мы грустим, седину замечая. Жизнь ты помни, солдат, что погибли тебя защищая. Так ликуй и вершись, Трудно в звуках весеннего гимна. Я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно.